Гьали биз айтарбыз, кимге намаз борч бола? Ай, кимде шу алты да шарт болса, шолагъа намаз борч бола. Биринчи шарты, ай, адам болма тарыкъ ислам динде. Ай, бусурман болма тарыкъ. Дагъы да болма тарыкъ етишген адам. Дагъы да болма тарыкъ гьакъыллы адам. Дагъы да болмагъа тарыкъ таза гьайыз вакътиден де, нифас вакътиден де. Ай, къатынгишини намаз токътагъан вакътиден де ва яш тапгъан сонг вакътиден де. Бир-бир алимлер олайлыкъгъа таза болмакъ деп айтып эсгере, китапда язылгъан кюйде. Дагъы да болма тарыкъ сав-саламатлы адамны гьислери. Дагъы да намаз оьзюне борч болсун учун ислам дин оьзюне етишген адам болма тарыкъ. Шулайлыкъ булан алты шарты бар оьзюне намаз борч болмакълыгъыны. Бу биз охуйгъан китапда нечени эсгерди? Онда эсгерди бусурман болма тарыкъ деп, етишген адам болма тарыкъ деп, гьакъыллы адам болма тарыкъ деп, шол гюнлеринден къатынгиши таза болма тарыкъ деп айтып, ва гьиссалары сав-саламат болма деп муну эсгермеди, ва оьзюне ислам дин етишме тарыкъ деп айтып муну да эсгермеди. Артдагъы экисин бу биз охуйгъан китапда эсгермеген буса да, башгъа алимлер ону оьзлени китабында эсгерген. Оьзюне намаз борч болмакълыгъыны шартлары алтыдыр. Зубад китабыны еси де шуну бир шиър этип эсгерген. Борчдур етишген адамгъа бусурман болгъан, къатынгишиге оьзюню намаз къылгъан гюнлерден тазалангъан деп айтып, дёрт затны эсгерген. Биринчи шарты оьзюне намаз борч болмакълыгъыны биз айтдыкъ, ислам деп айтып. Ай, бусурман болма тарыкъ деп айтып. Мундан биз англайбыз, бусурман тюгюл адамгъа намаз борч тюгюл. Ай, капир адамгъа намаз борч тюгюлдюр. Бусурман тюгюл адам да эки тюрлю бола. Бири ата-анасы да капир, шолардан тувгъан капир адам, экинчиси ислам дининден чыкъгъан капир. Капирге намаз борч тюгюл деп айтагъандан мурат, ай, дюньяда шолардан талап этилинмей. Тек олайлыкъ англатмайдыр олагъа ахыратда шолардан соралмай деп айтып. Усул илмудагъы алимлер эсгере, олагъа дюньяда талап этилмей буса да олардан намаз, тек олагъа къыямат гюню Аллагьу Таала шариатны бутакъларына, шариатны борчларына сорулажакъ дей. Олар капирлигине азапдан къайры, шариатны борчларын юрютмегенде къошулажакъ олагъа аччы азап. Гьали нечик англайбыз капирге борч тюгюл деп айтагъандан? Ай, дюньяда шолардан талап этилмей. Буса намаз эт деп айтып шолагъа айтылмай. Ай, олардан талаплыкъ борч тюгюл. Тек азап борч тюгюл деп айтагъан зат англашдырмай. Экинчиси, етишген адам эди. Етишген адамгъа гирмей яш. Ай, яшгъа намаз борч тюгюл. Китапда бираз артда гележек, яшны есине намаз къыл деп айтып буюрмагъа борчдур 7 йылдан туруп. Урмагъа гёрсе 10 йылдан туруп. Уьчюнчю шарты, адам болма тарыкъ гьакъыллы. Гьакъыллыны маънадашы не затдыр? Гьакъылсызлыкъ. Ай, адам болмагъа бола авлия, яда эсирмакълыкъ, яда эсден таймакълыкъ. Ай, шу уьч де затны адам билмей этип къоймагъа да бола, билип этип къоймагъа да бола. Масала учун, адам дарман ичип, оьзюн авлия этген, яда дарман ичип, яда бир зат ичип, оьзюн эсиртген, яда оьзюню эсин тайдыртгъан. Адам шулай затны, шу уьч де затны адам билип этип къоймагъа да бола, билмей этип къоймагъа да бола. Мисал учун, адамны алдына салгъан бир сувну, сув деп тургъан, ичген заманны эсирип къалгъан, ички экенин билмей ичип къойгъан. Яда бир зат къоллап, дарманны, оьзюню авлия этген яда эсинден тайдыргъан. Шулай затны адам билип этип къоймагъа да бола, билмей этип къоймагъа да бола. Ай, шу гьакъылны маънадашы гьакъылсызлыкъдыр. Шо болмагъа бола иш этип этмакълыкъ булан, иш этип эте, оьзю сююп эте, яда билмей эте. Дёртюнчюсю, биз айтдыкъ, таза болма тарыкъ деп айтып, гьайыздан да, шо нифасдан да. Ай, къатынгиши намаз къылгъан вакътиден де ва яш тапгъан сонг гелеген шо къандан да таза болма тарыкъ. Ай, шо гьайызлы къатынгъа да, нифасы гелеген къатынгишиге де намаз борч тюгюлдюр. Ай, намаз къалгъан къатын гишиге де, яш тапгъан сонг къатын гишиге де намаз борч тюгюл. Гьис санлары сав-саламат болмакъ дедик. Алимлер айта, борч тюгюлдюр ким тувгъан буса, сангырав болуп яда сокъур болуп. Ай, бир адам тувгъан, ай, тувгъандокъ эшитмей. Оьзю де гёрме де гёрмей. Шолай да тувгъан. Шо адамгъа намаз борч тюгюл. Тек оьзю уллу болуп, гьакъыллы болуп, намаз борч болгъандан сонг сангырав яда сокъур болса, о заманда огъар борч бола. Ай, тувмагъындан башлап гёрмей, не бир затны да эшитмей буса, шо заманда шо адамгъа намаз борч тюгюл ва оьзге борчлар да. Неге тюгюл эсе, шо гьис санлары адамны уьйретеген, билдиртеген санларыдыр. Ай, Аллагьу Таала шо гьакъда да Къуранда айта: «Ол Аллагьу Таала сизин аналарыгъызны къурсагъындан чыгъарды, сиз бир зат да билмейген вакътиде», — дей. Сонг Аллагьу Таала сизге эшитмекликни де, гёрмекликни де, юрекни де берди. Нече де бек Аллагьу Таалагъа аз шюкюр этесиз, дей. Сен эшитесен, сонг гёресен, шо эшитген, гёрген затынг булан, юрегинг булан ойлашдыртасан. Шу тюз ёл, шу адашгъан ёл, шу гьакъ ёл, шу батил ёл деп айтып айырасан. Ахырынчысы, оьзюне ислам дин етишген адам болма тарыкъ. Оьзюне ислам дин етишмеген адам, огъар бир зат да борч тюгюл. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда айта: «Биз олагъа азап бермесбиз, олагъа элчи йибермей туруп», — деген. Шуну булан англашыла, оьзюгер ислам дин етишмеген буса, шогъар борч болмай. Шуну булан биз гьали биз айтарбыз, биз гьали англадыкъ кимге намаз борч болагъанны. Намаз борч бола дедик бусурман адамгъа, етишген адамгъа, гьакъыллы болгъан адамгъа, таза болгъан адамгъа, ай, къатын гиши таза болгъан сонг, ва гьис санлары сав-саламат болгъан адамгъа ва оьзюне ислам дин етишген адамгъа. Бусурман адам, биз айтдыкъ, огъар борч бола деп. А капир адамгъа дюньяда ондан талап этилмей намаз эт деп айтып. Тек шол капир адам ислам динни къабул этген заманда шол алдынгъы намаздан тёлейми яда тёлемейми? Бусурман тюгюл адам ислам динни къабул этди. Гьали шол адам оьзюню капир вакътисинде къалынгъан намазлар, этмеген намазланы, шогъар борч боламы яда тёлемеге де болмаймы? Борч боламы яда болмаймы? Яда къараламы? Къарала. Биз айтарбыз, шогъар, капир адамгъа борч боламы яда болмаймы? Эгер де капир адам аслусу капир буса, ай, ата-анадан тувгъан буса капир болуп, огъар намазларын тёлемеге борч болмай. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «Айт ол капир адамлагъа, эгер де олар токътаса, ай, ислам динни къабул этсе, капирлигин къоюп, алдынгъы гюнагьлардан гечербиз», — деген. Ай, гечербиз деп айтагъан зат, алдынгъы зарын бузарбыз дей, барын да, этген гюнагьларын зарын. Ислам динни къабул этген заман огъар бир зат да борч болмай. Бу экинчи капир, муртат адам, ай, динден чыкъгъан адам. Огъар борч боламы? Ислам динге къайтып гирген заманда борч боламы яда болмаймы? Борч бола. Неге тюгюл эсе, ол ислам динден чыкъгъанчагъа алда ислам динни буйрукъларын тутуп гелген эди. Шол адам ислам динге къайтып гирген заманына огъар шо къалгъан вакътисин, ислам динден чыкъгъан вакътисини тёлемеге борч бола. Капирге намаздан тёлемек борч боламы, борч болмаймы деп айтгъан заманда муна къарала. Эгер де аслусу капир буса, бир де ислам динде болмай, тезден бола гелген буса капир болуп, огъар борч болмай. Эгер де ислам динде болуп, ислам динден чыгъып, сонг къайта гирген заман огъар борч бола. Экинчиси, яш. Яш оьзю 14 йыл 7 ай болуп, оьзюню гьакъыл-балыкъгъа етишген заманда, намаз башлагъан заманда, шо алдын, етишгенчеге алдын болгъан намазларын шогъар тёлемеге борч боламы яда болмаймы? Болмай. Огъар борч болмай. Тюз жавап бердигиз. Болмай. Борч болмай. Яш уллу болгъан заманда алдынгъы яш вакътисинде къалгъан намазларын тёлемеге борч болмай. Уьчюнчюсю, гьакъылы ёкъ адам. Эгер де шо адамгъа гьакъылы къайтып гелсе, шогъар намазларын тёлемек борч боламы яда болмаймы? Гьакъылы тайгъан адам. Къачан шогъар гьакъылы къайтып гелип къалса, шогъар намазларын тёлемек борч боламы яда болмаймы? Огъар къарала. Эгер адам оьзюню гьакъылын оьзю иш этип тайдыргъан болгъан буса, борч бола намазларын тёлемеге. Неге тюгюл эсе ол оьзю себепчи болгъан оьзюню гьакъылын тайдырмакълыкъгъа. Ону учун огъар тёлеме борч бола. Амма иш этип гьакъылын тайдырмагъан адамгъа, огъар борч болмай намазларын тёлемеге. Огъар борч болмай тёлемеге. Англашыламы? Англашылдымы? Дюр, дюр, шо капир адамгъа къаралгъан йимик, шунда да шолай къарала. Гьали намазы къалгъан къатынгиши. Булай гьайзлы якъдан болсун яда яш тапгъан якъдан болсун. Шолагъа оьзлени намазы къалгъан вакътилериндеги къылынмагъан намазларын тёлемеге борч боламы яда болмаймы? Болмай. Борч болмай олагъа. Оразаны борч бола тёлемеге. Намаз уллу оразадан. Неге дагъы оланы алимлер бир-бирине урушдуруп айтмагъан? Оразаны борч болгъан сонг, намазны да борч тёлеме деп неге айтмагъан? Неге тюгюл эсе, бу урушдурмакълыкъгъа бузуладыр, урушдурмакълыкъ, къачан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан ачыкъдан-ачыкъ айтылгъан буйрукъ гелгенден сонг. Бир ибадатны бир ибадатгъа урушдурмагъа ярай буса да, тек бузулагъан вакътиси де бар, къачан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан туврадан-тувра шону бузагъан сёз гелсе. Бу ерде намазны оразагъа урушдурма болмайсан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге буюра эди, шолай намазы къалгъан заман оразаны тёлесин деп, тек буюрмай эди намазны тёлесин деп, деп айтып эсгерген Айшат радияллагьу ангьа. Шу ерде шулагъа борч тюгюл тёлемеге. Тек сорав чыгъа, сюннетми дагъы тёлемеге, яраймы тёлемеге? Биз айтдыкъ, борч тюгюл тёлемеге деп. Тек сюннетми дагъы тёлемеге? Не айтарсыз? Сиз айтдыгъыз, сюннет тюгюл. Тек карагьатмы дагъы? Ай, яхшы тюгюллюк бармы шонда? Яда яраймы? Шол къатынгишилеге намаздан тёлемек гьарамдыр ва саналма да саналмайдыр. Гьарам ва саналма да саналмай Ибн Гьажар Гьайтамини янында. Ай, къатынгиши тёлеп къойса да, шогъар гюнагь да бола, саналма да саналмай. Саналмай деп айтсагъыз да, ай, болмай. Шу адам шу намаз къылмакълыгъы булан шогъар намаз болмай. Бир де намаз къылмагъан йимик бола шу адам. Англашыламы? Гьарамдыр ва саналма да саналмайдыр Ибн Гьажар Гьайтами алим айтгъан кюйде. Ай, гюнагь да бола, саналма да саналмай Ибн Гьажар Гьайтами айтгъан кюйде. Рамли айтгъан кюйде, яхшы тюгюл, тек санала дей. Рамли алим айтгъан кюйде. Тек мекенлиси Ибн Гьажар айтгъан кюйде. Гьиссалары сав болмакъ дедик. Муну маънадашы оьзюню гьиссалары ишлемейгенлик. Ай, гьали ойлашайыкъ. Эй, шолай адамгъа Аллагьу Таала эшитмакълыгъын да, гёрмакълыгъын да Аллагьу Таала берип къойса, шол оьзюню сокъур, эшитмейген вакътисинде къалгъан намазларын шогъар тёлемеге борч боламы яда болмаймы? Англашыламы сорав? Борч боламы шолай адамгъа яда болмаймы? Тёлемеге борч боламы намаздан яда болмаймы? Яда къараламы? Къаралмай. Борч болмай. Англашыламы? Борч болмай. Ахырынчы адам, оьзюне ислам дин етишмеген. Эгер де шогъар адамгъа ислам дин етишип къалса, мисал учун, адамны 30 йылгъа оьмюрю етишип турагъан заманда, шо 30 йылдан алдынгъы вакътисин намаздан тёлемеге тарыкъмы? Етишмекликден башлап 14 йылдан таблакъ 30 гетгенчеге. Борчму яда борч тюгюлмю? Борч боламы яда болмаймы? Мунда алимлер эсгерген, борч бола деп айтып. Неге тюгюл эсе, ону гьукмусу бусурманланы арасында яшагъан адамны гьукмусу йимик боладыр. Ай, мисал учун, адам, бусурман адам намазны иш этип къойгъан буса, шогъар борч болагъан йимик, шунда да алимлер айта, шогъар борч бола деп айтып. Ай, шунда шу гишиге намаз тёлемек борч бола. Англадыгъыз чы? Гьали битмейбиз муну булан. Узатабыз дагъы да. Биз айтдыкъ, капир адамгъа намаз борч болмай деп айтып. Ай, аслусу ата-анасы капир адам. А динден чыкъгъан капир адамгъа, огъар борч бола дедик. Гьали шо аслусу капир адамгъа, эгер де шо борч тюгюл деп айтгъан бусакъ да, шо сююп къалса намаздан тёлемеге, шо сюннет боламы, болмаймы? Сюннет боламы шогъар тёлемеге яда болмаймы? Борч тюгюл чю, борч тюгюл. Биз айтдыкъ, борч тюгюл. Тек сюннетми шогъар тёлемеге яда тюгюлмю? Сюннетми шогъар тёлемеге яда тюгюлмю? Сюннетми тёлемеге? Бу гьакъда алимлер эки тюрлю болгъан. Сюннет деп айтып эсгерген Суюти алим адам. Рамли алим адам, ол айта, сюннет тюгюл ва саналма да саналмай. Капир адам ислам динни къабул этген заманны алдынгъы намазларын тёлемеге сюйсе де, сюннет де тюгюл, саналма саналмай дей. Имам Суюти айта, сюннет дей. Неге сюннетдир? Неге тюгюл эсе, огъар намаз борч тюгюл деп айтмакълыкъ огъар динден гелген бир енгилликдир. Шо динден къачмасын учун, динден уьлкюмесин учун. Эгер де о адам айтса, мен сюемен оьзюм тёлемеге деп айтса, ким къаршылыкъ этип бола бугъар? Алимлер айта, неге тюгюл эсе, о адам ислам динге гирмей тургъанлыгъы оьзю иш этип гирмей тургъан дей. Адам оьзю шолай гирген заманда огъар енгиллик берип тёлемейсен дей. Амма шо оьзю иш этип гирмеген саялыгъа огъар алимлер сюннет этген, шулай къарап иттилигин тапгъан Суюти деп айтагъан алим гиши. Бу арив къатты пикрудур. Шу ерде шол капир адамгъа сюннет бола эки себеп саялыгъа шо намазланы тёлемеге. Биринчиси, оьзюне намазланы тёлемеклик борч тюгюллюк, бу Аллагьу Тааладан гелген бир енгилликдир. Ислам дининден къачмасын учун, уьлкюмесин учун. Эгер о адам айтса, мен сюемен буланы тёлемеге деп айтса, ким бугъар гери уруп бола? Экинчи себебин не айта алимлер? Ай, шол адам оьзю капир болмакълыкъ, о оьзю сююп болгъан капир. О къатын гиши намаз къылгъан йимик тюгюл. Намаз къылгъан къатын гиши оьзю сююп къалмагъан намаз. О Аллагьу Тааладан гелген зат. Амма бу капир адам оьзю капирлигин тайдырып бола-бола туруп, оьзю иш этип капирлигине тургъан. О саягъа бугъар Суюти айтгъан сюннет деп айтып. Тек Рамли айта, сюннет де тюгюл, салама да саналмай дей. Ай, салама да саналмай дей. Бир гесек алдын бу Рамли бу намаз къылгъан къатын гишиге айтгъан эди. Не деп айтгъан эди мунда? Карагьат, ай, яхшы тюгюл тёлемеге ва санала деген эди. Тек бу ердеги муну сёзю бу якъдагъы сёзге бираз къаршы геле. Бираз къыйышмай. Эгер де мунда да, онда да бир йимик гелген болгъан буса, арив болар эди. Гьали сизге англашылды. Бу экинчи капирни айтсакъ, муртат, динден чыкъгъан адам, бу англашыла, бугъар булай тёлеме тарыкъ. Бу яш, гиччи яш. Етишген заманда, гьакъылбалыкъ болгъан заманда, шу алдынгъы яшдан къалгъан намаздан тёлемек сюннетми яда тюгюл? Не айтарсыз? Не жавап берерсиз? Сюннетми яда сюннет тюгюл? Алимлер айта, яшгъа етишген заманда сюннет боладыр намазларын тёлемеге. Онг, солну айырып билегенден башланып, 7 йылдан башланып, етишгинчеге вакътисинде. Ай, 7 йылдан туруп етишгинчеге вакътиси арасында намаздан сюннет бола, тек борч тюгюл. Яхшы, арив англадыгъыз. Гьали гьакъыллы адам, ай, гьакъылын тайдырса, оьзю иш этип этип, биз айтдыкъ бугъар борч бола тёлеме деп айтып. Бу англашыла. Эгер де бу билмей оьзюню авлет этген адам да, эсиртген адам да оьз-оьзюню ва эсинден тайгъан адам да билмей болуп къалса, биз айтдыкъ огъар борч тюгюл деп айтып. Тек сюннет боламы шогъар тёлемеге яда болмаймы? Билмей гьакъылын тайдыргъан буса. Сюннет боламы, болмаймы? Кёп сан эс къойгъан ошайман. Сюннет бола. Сюннет бола. Лап азын алып айта бизин алимлер, сюннет бола деп айтып, неге тюгюл эсе гьанбали мазгьабдагъы алимлер, олар борч дей. Айырмай. Иш этип адам гьакъылын тайдырсын, иш этип тайдырмасын, айырмайгъан кюйде борч бола деп айтып эсгере. Тек шафи мазгьаб айыра. Иш этип гьакъылын тайдырмагъаны да, иш этип гьакъылын тайдырмайгъанны да. Гьайызы къалгъан, намазы къалгъан къатын гишини гьакъында биз айтдыкъ, гьарам деп айтып, бу англашылды. Гьис савлары сав-саламат адам. Эгер де адамны гьислери гелсе, биз айтдыкъ, борч болмай деп айтып. Тек сюннетми шу адамгъа яда тюгюлмю? Алимлер айта, сюннет деп. Ону билмей гьакъылын тайдыргъан адамлагъа къыйышдырып айта алимлер. Гьали шундан кюйню алгъан заманны биз билдик, бир тайпа адамлар бар, оьзлеге намаз борч бола тёлемеге. Борч бола. Бир тайпа адамлар бар, оьзлеге сюннет тёлемеге. Бир тайпа адамлар бар, оьзлеге гьарам тёлемеге. Уьч тюрлю адам. Биринчиси ким эди о? Оьзлеге тёлемеге борч болгъан, намазларын тёлеме борч болгъан ким эди? Кимдир о биринчиси, тёлеме борч болгъан? Биринчиси — динден чыкъгъан адам, бугъар борч дедик. Сонг, иш этип оьзюню гьакъылын тайдыргъан адам. Экинчиси. Ва уьчюнчюсю — оьзюге дин, ислам дин етишмеген адам. Етишген сонг тёлеме борч бола. Шу уьч де адамгъа борч бола. Гьали кимлеге сюннет бола тёлемеге? Кимлеге сюннет бола? Аслусу капир адамлагъа дедик, имам Суюти айтгъан кюйде. Сонг сюннет бола дедик биз тёлемеге. Яшгъа дедик, сюннет бола тёлемеге етишгенден сонг. Сонг билмей гьакъылын тайдыргъан адамгъа да. Дёртюнчюсю де оьзюню гьис-санлары къайтгъан адам. Шу тайпа адамлагъа сюннет бола намазларын тёлемеге. Гьали кимге гьарамдыр намазларын тёлемеге? Ол да намаз къалгъан къатын гишидир. Бугъар гьарамдыр тёлемеге, Ибн Гьажар айтгъан кюйде, къатты сёзде. الآن سيذكر، نعيد قراءة ما ذكره المؤلف.